J'observe, pardonnez-moi, que ce sont toujours les pauvres, les moins bien logés, les moins bien lotis d'entre nous tous, les sans maison, les sans pays, les sans terre, les fugitifs, les disparaissants, les migrants, les sans-papiers, sur le dos de qui nous faisons cuire, nous faisons réchauffer le fouet de notre bien à tous, le fer de notre patrimoine, le fouet de notre passé, le seau brûlant de notre avoir et de notre histoire, et sur lesquels nous nous défaussons, nous nous déchargeons de leur pauvreté même, sur lesquels nous pirouettons au prétexte que déjà si pauvres, les accueillir nous rendrait tous plus pauvres, que déjà si démunis, si différents, nous serions tous plus diminués encore, encore plus différents. Déjà si perdus, nous nous perdrions alors tous collectivement. C'est-à-dire que la morale ici est toujours bien cachée derrière les certitudes soi-disant républicaines, derrière les certitudes soi-disant civilisées, bien dissimulées, derrière les convictions bien évidemment altruistes. La morale est toujours celle fataliste, toujours celle pseudo-tragique, pseudo-raisonnable, du tout n'est pas possible. Ou pire encore, la pseudo-morale du service rendu, mieux vaut rester chez vous, mieux vaut rester vous-même, et vous nous remercierez. Mais la vraie tragédie, la vraie noblesse de toute tragédie est celle du oui à la tragédie. La vraie tragédie est celle du risque pris qui nous met en péril. Comment justifier que nos existences puissent se dérouler hors d'atteinte de la souffrance d'autrui et du prisme même ambigu de la compassion? Car j'observe, oui, que le soulagement de notre propre survie, croyons-nous, de notre propre intégrité, croyons-nous, nous protège souvent ignominieusement, souvent cyniquement, de la tragique certitude d'être liés à la noirceur du destin de certains de nos semblables et de l'horreur parfois, du malheur souvent de leurs existences.